Hello, muntina um sopite ho, loite ho jouse. Nabonchauvin avelin nikho pha. Tunia hi DPT, Daniel Prayer Team Fellowship, hello le. Daniel Prayer Team member hon, DPT hon tunia hi Molvaiphei Nehemiah Prayer manga hi, tuni April lha a dinga hung kimanchah diu chomcha cha video neo khat in bol khom kit diu hin. Hichu chu itobanga kahung kimanchah uva, chule koi koi hung khom a, itobanga hi ka participate uvam, ahilou le iti pan ka la uvam ti ho chu chomcha kan vetsah diu ahin. Chule hiche hung kibol diu ho hi ipi ham, Pathen thu lang ahi jeh in, mi agel khel a um jin na. Pathen thu a kimanchahna ho hi ga post le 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 hin min. Ipi ham, ajat jat gel jin. Hiti chun gel pou tin. Hiche video a konin tilkhouna lau tin na. Hichu ka seinom hin. Tunia loipa hung thah hin na, ama hi Helun Kuki hin. Ama YouTube channel nei na. Hichu hin, tunia ama hung kipao min na. Daniel Prayer Team ten welcome din pen kahin bol uvin. Tai kahung kimanchah diu hin. Ama hung din. Tua hi. Tua ka che phei diu. Ama kahung kimanchah diu. Program hung chu chomcha cha jong le ina vet khom diu hin tin, anom tah ina vet diu, ina vet diu hin tin, sei banga chu mi gel khel pou tin, kahung kibol diu ho jouse hi anopna ahilou le ipi ham, khat le khat khantouna le machalna dinga chu na, thil hung kibol ho hi nanghon jong apha hoi, khat le ni beh namu uva naphatchompi khah u le, tina jal a chu kahin bol got ahin. Hinge phatchomna chu um ponte na jongle, inei khah uva le kati e. Hiche video a kona na um mai thei hi chun, ani beu hite. Athah ding hi paper ni ahin lah be khu kamu ahin thah set set na. Chijeh a chu abona kalah khom jou ahin kakoi in hiti katham le le ahi. Chairman mama chu kahin kilah doh kha kit in. Taksa le lhagao in kaphatchompi mama. Nangho le naphatchompi u kaginchat. Kahung pat nia pan khan, brother Paboi toh, brother Paboi in hung che ahi a. Aman hung chena pat a hung pan kahi a, ahile. Kahung pat nia pan kagel sa in, lhagao lama kakhangtou mama, kaphatchompi mama. Hitabanga, Bible quote toh thil dang dang sanga Pathen a thu lama kimanchah ho hi kei kathanopna lam ahin, ahin, hiche lam a sunga hi kahung khah behseh lou jeh in hitabanga hi kakimangcha jou thei pon. Jongle tuchung hi kimanchah ho hi, kei a dinga kipatna ahung hi nalai in hijeh chun, achaina ding hilou in na. Khat ni eiho kingailut jong na le, chule eiho dinga, chule kei a dinga hi na, chule nangho dinga hi phatchomna ahung Kei chulai a kahung jaona hi ahile 2021 lam chu ahi. A date ho chu kahet tapon, link ho kikapna ho kavet le 21 lam hi inte kati in. Hiche lai a hi Brother Lulun, Brother Joel, ama kona chu kahung jao ahi in. DPT kahung panna hi, so sorry. 2023 a kha, kei toh Sister Genevieve hi, ji tah kahung pang nau hi RFF a Fourth Revival follow up a hung kala pang chu. Amen. Kimuto dan ho la gen sao sao mo. Kei ko le brother Sam, hello, brother Malsom khu tama. Ka kiloi chan mama jing u, unau volunteer ka um sek u, ka kive pi sek u, in a khun le, aban teng ka kihet nau chu, CCpur College a khun youth fellowship na ma, ka kihe uva chu fellowship na khun ka pang khom sek u. Kei jong. Jongle, kasei thei dan dan hin sei kate. Kakipah in na, chulai mun a kahung jao thei jin. Mihem hin hahsatna thil tamtah kinei jin. Seidoh thei hen lang, seidoh thei lou ding le. Tuchun kahung kikham chat uvin. Ahi. Light refreshment. Cha toh bread kikang gep. Tui a tui hi. Atui a tui. Tui mai jen. Tui, tui, tui talou jen. As. Tunia hung theilou hon, ana view uvin lang. Nola nahung thei tapouvin, tunia kimangcha ho kahiuvin na. Dama nangho jong nahung khom diu. Keihon jong kangah jing uve. Tuni kaneh theiu hi gep cheh tui a tui di. Daniel Prayer Team chunga hi koitabang ahe nailou, ahilouleh athanom um kha uva ahile, contact number jong kahin tahdoh ding ahin, lai ahi, nahin call jing uva, ikihou jing theiu hin na, kiphat lam pou tin, chulai a ahung khom cheng ho jong hi, sopi u le nao banga hi kium ahin, kingailu tah a kium jing ahin, kithokhom jing a, chule, itiem, ahung na ding gari kanei poi nati uva jongle, kiphat lam hih uvin lang, athanop ma, nathanop phat uva le, thil jouse chu alampi pi hung um ding ahin na. Gari ho chu lungkham hih uvin lang. Ni kham kham a hi, gari nei ngan hiuve ong ho sa thei uve. Nahung pui chet chet diu ve. Athanom nam vale. Athanom nam vale sei uvo. Gari neilou khat cham lou pon mai. Gari ho hoi a hoi thei. Cha chu, nahung kipui chet chet ding na. Anop nai kasei u hin tin. Kahung diu hi. Kahung diu hi na. Kahung pui diu hi. Lungkham hih uvin, kiphat lam hih uvin. Chu calendar ahin na. Calendar ahin, Daniel Prayer Team te calendar. Tukum a kasem u chu ahin. Hijeh chun koitabang athanom um kha uva ahile hung uvin lang. Nakisih lou diu hi. Ilungnop mo ni a iga cheng le hin. Kikhen ding le hin, kipana nakidim jin. Lungmong tah le kipah tah in, in lam a in akikile jin na. Anom mama jing jin. Ilhaset ni jongle, ilunggel ho. Hichun, kakishare to jiuvin, taona kakimanpi to jiuvin na. Hijeh a, abul langa kahin sei banga chu, akiso ahilouleh, over smart ti ho a, hung kibol ahipon, kakimanchahna ho hi. Ipi ham, khat le ni phatchomna inei uva, khat le ni athanom i um kha uva le, ti deisahna jal a chu video hi hung kisem ahin, ana gelkhel pou hitin na. Ana gelkhel pou hitin, aphalang ana lahpeh diuvin kahung tem uvin. Okay. Chu kahin seinom e ong tunia dinga. Tuni kahung kikhen tauvin, tuni aphatchom dan hin natahsan teitei na diuvin kaloipa Helun ahung thahpa koma hi in ngei diu hin na. Aphatchomna anop dan ho chomcha sei de. Bye. Aphatchom mong mong e, Upa Boi YouTube ani ve ho jouse koma kasei nom chu. Tuni chulai amun hi hoilai nati tai pi. Nehemiah Prayer Mount. Nehemiah Prayer Mount a, akimancha a kia dia first time ahin. Chi Upa Boi ama a kon ahi. Amani vai a kon a jao kahin. Lamka sunga kom la dinga kimanchahna hi, patna hi mai thei hin ajeh chu Lamka hoitah in kium kha lou a chu. Tuni kajaona hi first time ahin, kei a dingin aphatchom mong mong e. sei ding ham, Lamka sunga mi golnop ahilou le mi adei dei a kimangcha tam nan tin jong le hitabanga Pathen thu le la in kimangcha loi le gol mi ijat ham khat toh ka kimuto in. Tuni hi kei a dinga achaina hilou apatna hung hi ding ahin, avan teng jong le ka kimanchahna khom hoi nei vetsoh kei diu ahin. Aphatchom dan hi iti sei lam asei jeng kahe pon na, ajao ho bou in chun ahet ding tina ahin na, hoitah ahet ding tina ahin, kei a kon in aphatchomna hi aum vangin ka seidoh thei pon na. Ahi vang chun asei dan aha in aphatchom mong mong e. Upa Boi YouTube channel ani ve jousen, koi tabang keini he kha jousen ajao nom um a le kiphat lam lou hi la nahung jao ji thei u ahi e. Sai ta. Chulai hi amun ahin, Daniel prayer team, sorry, Nehemiah prayer manga in ahung vale. Chulai in neo a hi chabi ho, room chabi ho na kilah diu ban le maicham jong sumang na pi thei u na. Chule Brother David, ma Brother David hin. Tai, tunai kong kimanchah u tai, kong kikhen diu ahitan na. Loite ho jong tou lah lah tauvin. Tai lim kong kilah diu. Family photo kong kilah diu. Aban le kong kikhen diu tan na. Chang ho ka loite ho namu uva. Ania nom nasah na tuni. Okay, so ho view vin lang, loite ho na. Ahung uvin. Kong kitol uvin. Kong kitol uvin na. Tuni hiche chung hi dei tai na. Ole, ole. Mun tina um sopite u le nao. Pi le pu, ni le gang. As. Nabonchauvin napat a pat a chichan hi vepi jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyuvin. Mo bana video kimu kit kahseuvin, nabonchauvin nadamsel uvin lang keiho nadamsel uvin nge.